Tanghalian na, tikman ang mga masasarap, katakam-takam at nakakabusog na talakayan ukol sa ating mayamang pananampalataya. Halina't magsalo-salo tayo sa Kwentuhang Katoliko. Mayap a gatpanapun pu, atyu tamu pu ngening kaurasan a ini, kening Kwentuhang Katoliko. Ima, kakakupa mu, ne? Magnerbyos ku pu, uling ala i Tita Karen. Diyos ko. Keni pu, kening kekatamung Kwentuhang Katoliko, kening Archdiocesan Radio, 91.9 Bright FM. So, kasalukuyan pu, aku pu i Kay, ing kekayu pung akayabe ngening kaurasan a ini. At atin tamu pung kayabe mu naman. Ala pa mu pu i Tita Karen, ne? Penandit pu datang ya pu, e ko pu migaganaka. Uling aku pu migaganaka. Pagtiisan yu na ke pa pu saguli, ini pu i JV. Ne? Mibabata kayu pa mu pu kekaming adwa ngeni. Pero nanu pu ing topic tamu ngeni, Tita Kay? Ing kekatamu pung pisabian ngening kaurasan a ini, reta pung panabilin, ne? Panabilin karing pengari at anak ngening daratang school year, bayu mag-umpisa ing kekatamung klase. Okay. Ne, nanu la kaya reng panabilin da reng pengari? At dapat dang piadyan deng anak mu naman a lulub ngening school year 2017. Aku ing panabilin nang makanta kaku. At tandanan ku pa, yang peka first day ku keng eskwela. I was then kindergarten. Ing peka panabilin na mu, behave. Kaloko mu yata. Ali naman ne. Wa, metung ya rin kareng kayta na. Siyempre, dapat mag-behave ka first. At saka, kay na ita e. Given na itang mag-behave ka, uling first day mu keng klase. Pero, adya nga man mandang behave kanta, siyempre, anyang malati ta pa. E da ka ta pa, e da ke pa kayan kanta, e da ke pa lalakwan kanta. Pane lang atyu king school kanta, kilwal man. Kanila magdatun. Panta, ilalawe da kami, kaming anak da. Wa, lalu na reng anak a malati ne, ilang dapat kaya ren. Mangailangan guidance pa. E da la agad alakwan den kasi atin lang amanuan dang separation anxiety. De, e mu pa lakwan, kararagli, uling potang akakit da ka mama ku, gagagana lang tambing. Tambing. Ay, Diyos ko. Ay, mamagwala la ring anak. Aku pu yata yan, anyang anak ku malati. Ay, Diyos ko pu, anya, mapilan na pung bulan, e ku pa rin pu bisang pailakwan kang maku ampo kang tatang ku. Aku naman, e ku atatandanan kantang kinwentu i maku na migwala ku king eskwela uling mama ku ya. Balamu, meging, tang, e na ku mesaning independent, pero balamu, agyu ku na kanta, kanu, kanu, ne. Pilan nang banu kanyan, Sir JB? Grade, ay, hindi. 4 years old. Ah, 4 years old. Anak ya pa mu. Anak pa mu kanta, pero e ku atatandanan kinwentu nang maku, migwala ku king eskwela uling mama ku ya. Anya rugu nga kung kinder, Sir JB. Magaral ku pa kanta, Santa Rita Elementary School. Kaya kanta, e ku bisang pailakwan. Atin kaming abe bale kanita, yang manatad kanaku. Oneng mipaintagun, alayu kanitang aldo nga ita, i tatang ku yang menatad kanaku. Kalub na kanaku keng eskwela, keng classroom mi, akakit ke keng awang, silipan ke, e, nung mama ku yu, nung kay. Anyang ikit ke, atyu ne ketang gate na ning eskwela. Memulai ku ken. Oneng ke anyang kapanaunan a ita rugu, anyang aruat, atukal da kanini matua na ku. Anyang kapanaunan a ita, bat miglahar ke Santa Rita. Ay, wa, matua ne pin. Miyalatan e. Bat miglahar. Oneng medyu ating parti na ning eskwela na makaya pa ing, medyu malambut pa ing gabun ne, ing tutukluanan mu, kakaralan. Oneng uling aku, kaya nikit ke mama ku, i daddy ku. Mimulai ku. Penagal ke. Ing tendency, mi-shoot ku bitis ke. Mi-shoot ku bitis keng lahar. Ay, rugo. E na ku milako. Oneng i tatang ku, e na naku ikit. Ngeni, mestra mi, siyempre, Sinopan da kaming, sinopan na ku rugung ka. Pepayabit na ku karetang aliwang estudyante. Pati itang pinsang ku rugu, ay, Diyos ko, nung daramdaman na mu. Pilang kang banua kanta? Siguro mga prep ku, mga 4 or 5, makanyan. Kaya lalung anyang grade 1, angga kung grade 1, makanyan ku kaidapan. E ku bisang mikakawani. Wa ne. Oneng aliwa-aliwa la reminders potang first day of school, tang peka first day, deng prep, deng kindergarten. Tapos keng potang grade school na la, potang high school na la, potang college na la. Wa, siyempre, kaya pa rin. Deng apisabian tamu ngeni, retang anak-anak pa mu, retang anak-anak pa mu. Prep. Deng kayang elementary, ano, atin pa kayang gagaga? Ala na siguro, ne? Anyang atin pa. Atin pa ba? Kareng high school pa. Gagaga. Itang kaklase ku. Ay. Yaku na sabian lagi. Diyos ku, mekoy, e ku balu nung dara ne yata ita. Ot, nanu nang oras ta, alas 12 na. E ne pa buring palakwan i dara na. Ay, rugu. High school, high school na kayu kanyan. Ay. Siguro e mu maiwasan itang makanta mu naman, e, Sir JB. Itang, siyempre, uling first day of school, lalo na nung me-attach lang talaga keng karelang guardian. Oo. At saka, e do pa kakilala reng kaklase da. Ita pa, metung pang instance ta or factor. Siyempre, manibayu ka king environment. Antimo aku, ing peg-high school ku kanta, meg-high school ku king kay DAVCSU. DAVCAT ya pa kanta. Katua ku na. Ing DAVCAT kanta. Siyempre, aliwa-aliwa lang kay balen. Wa. Menibatan deng anak. Ating Betis, ating Guagua, ating Bulaon, ating Bacolor proper, ating keng San Isidro, makanyan. Ating Madapdap. Siyempre, aliwa-aliwa. Kaya aliwa-aliwa la pa. Aliwa rin, sa Fernando, atin din ken. Aliwa-aliwa la pa family orientation. Ating masya sa buntuk, ating maganaka, ating mapanatu, ating mapanisnab, ating babai pero kautak lang lalaki. Ita medyo panumbukan da na ka. Oo. Pero ita, metung ta karetang factor sa, kumbaga, balamu, mikaka-anxiety la ring anak. Na, oh, pota, numanu ku kening eskwelang ini, ala ima ku, ana. Iting, kumbaga, takut. Atin takut da. Fear. Wa. Takut da ita. Ne? E, deng aliwa naman, e mu naman alako karela. First day of school pa mu, nanung kalabit. Ay, rugu. Ne, itang balamu ala, e la mangilala, yara, ne. Atin naman makanta mu rin. Pero aku, first day. Ay, gana-gana first day. First day king obra. First day king eskwela. First day king organization mi. Talagang siguradong-siguradong tahimik a tahimik ku. Awa naman, pareho kata. Pero potang miglambat-lambat nang bagya. Siyempre, potang aka-jive mu na retang taung, kumbaga, balamu, kaya mu na, atantsa mu na la. Nung kumbaga, darakpan mu pa ugali, yan, pin, e. So, kareng kay, kareng children, kareng anak-anak. Atin lang kay ken, e, keng first week of school, e. So, kailangan atin lang preparation bayu la lungub eskwela. Metung a factor, pisabian tamu. Itang, siyempre, kareng pengari, nanu la reng preparation a gagawan da kareng kay pamaglub keng eskwela. Tapang kay first week. Siguru, metung a kay kanyan, itang prepare da ing things da reng anak da. Ne, reng gamit, bakal, ne, deng kay pilulanan inuman, bag, masanting a bag. Yan. Ay, Diyos ko, kanta. First day of school, iyang paninayan ku ita. Bayung notebook, bayung papel, andiang e ku gagamitan. Bayung sapatos. Wa, bayung sapatos, bayung bag. Ima kanta, e mag-fail, every year, talagang papalitan ing gamit ku. E gana-gana, pati bag. Der, o ne rugun deng aliwang pakakalulu tamung kay, ne? Deta nang notebook a kay, ala pang sulat, makanyan, ikay da na la mu, reproduce da na la mu. And the tuning kekatang paninayan, ay, salamat pu. Wala mu naman mu. Nung kumiras, atsu ku keta panupaya pu, mitauli kung bagya neng kay. Balu mu naman ing bie. Atin unexpected delays, sarapin. Magnerbyos kami. Ali kayu. Atsu ku mu ken. Atin kung kasabi, e wari. Pero, ayan, daramdaman da kayu, ne, nung nanu ing pisasabian tamu. Balamu, aku man yang manumpisa kung magaral. Actually, balu yu ngeni, kanita kasi, istung June, siguradung mumuran e. Nya ngeni, istung, atin lang naman wan association. Istung mumuran ngeni, ing aisip ku, bayung sapatos, bayung raincoat, bayung libru, bayung bag. Kasi, start of the year, kanita, June, school year. E mu anting ngeni, atin nang August, atin nang mga makanyan. Istung bayu ngan, excited kang lungub. Naman. Opo. Aku ya manayan ku, pinta ku na kekayu. Ka talaga, JV, ne? Kwentu ku pu nandin, Miss Karen, anyang lulub ku pa pu Santa Rita Elementary School. E wari pu, miglahar kanita. Oh, yes. O, ning atin ku pung kayi, e, separation anxiety. Aba? Gagaga ku pu. Kalapit yu mu bale king Wa pin pu. O, ita pu, mi-shoot ku pu keng lahar, uling panagalan ke pu. Sus, Mariosep. Kamua na pu nitang mestra ku. Linub ka, lupa kang kaya siguru ne. Lupa kang statue. Opu, angga pu keng tud. Babo tud pa pu, mi-shoot ku, e na ku milako keng buruk. Panga-shoot ku. Sana ngeni naman deng kayanakan, ali na lahar ing karelang dapat pangilagan, nune dakal-dakal kailangan pangilagan ngeni. Lalu na itang, ita mu, balu tamu ne, itang bayu, atamu pin. Pero excesses mu naman, pota angga na la mung karin, wa, angga na keng bayu, angga na mumuna. Kaybat ing kekatamung dapat isipan, nanu itang dapat dang intindian deng pengari, deng anak, antimo, aru, attitude. Yan na naman. Attitude na naman ing pisasabian tamu. Pero bayu ita, pakiramdaman tala pa mu, ay, kapa mu, agkat tala pa mu re listeners tamu, nung nanu ing karelang dapat i-text, nung bisa lang makiabe karening kekatamung pipagkwentuan ngening aldo ngeni. Karen pung pengari, nung den pung bisa makiabe keng kekatamung pisabian, nanu pu ing kekayung panabilin kareng kekayu pung anak keng bayu mag-umpisa pu ing school year 2017-2018? Nung buri kayu pung ating i-share, mag-text kayu mu pu keng kekatamung Smart, 0918-351-8282. 0918-351-8282. Ken naman pung kareng Globe subscribers, 0915-954-1303. 0915-954-1303. At kekatamu pung Sun, 0923-231-4124. 0923-231-4124. Text yu pu reng number sa reta. Nung bisa kayu pung makiabe. At ngeni, makiramdam ta pa mu karening paganaka, ampo pu ing kantang In My Heart. In my heart, I know my Savior lives. I can hear him calling tenderly my name. Balik tamu pu ngeni keni pa murin king Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. At dimdam taya pu ing kantang In My Heart. Hi, Ate Nits. Nag-text ya pu. Kutang ne pu nanu ya pamagat. Ing kekatamung pipagkwentuan, isundu taya. Nanu ing dapat tamung isadya istung manumpisa ing klasi? Aliwa mu naman kasi reng mag-aral, ilang dapat magsadya, syempre, pati reng pengari, reng kayabe da bale. At saka, syempre, ing kaya na nini, ing kekatamung dapat tandanan, as Catholics, ne? Kwentuhang Katoliko, syempre. As Catholics, nanu ing dapat tamung tatandanan? Mumunan dili, sige, syempre, tuturu da re lola tamu, bayu ka titipa keng bale. Manyiklod, ay, manyiklod ka, yes. Ampong mangurus ka. Opu. E malyaring tipa kang bale, nanu, dalusung na kang dalusung. Dala-dalusung, kaya rang makanyan, nanung pangawan mu? Kailangan mainyad tamu pa muring patnube ning kekatamung Ginu. Kasi pray for safety. Pota lala. Balu mu naman, ing aksidente, e mu aiwasan e. So, mumunan dili ta. Dapat attitude ne ning metung a Katolikong mag-aral ita, anak ya pa mu. Anya pung minuna kanita, nung e yu pu gewa itang mengurus o kaya siniklod, ay, mangabarug kayu pu, potang lakwas na, potang ala ne pu ing bisita, o kaya, ay, Diyos ko pu. Yadya yu ne pu ing Tutu ita na, huy, ara kanita ring mangatua, ne? Ngeni ali ne, mas lenient na la, pero kanita, ika, arang makanyan, nanu titipa ka, kabud-abud, nanung e ka manyad, antabayanan na ka ning Ginu, ara kanita. Murus ka, ara pu kanita. Ay, wa, aru de Lola Santa Rita, makanyan la talaga, makanyan ing damdaman mu. Kadwa, o sige, lalakad na ka, papunta na ka eskwela. Metung pang attitude a dapat tamung ituru karing kekatamung mag-aral, lalu na nung grade schoolers la, e la dapat grade conscious, aru, makaba ing pisasabian nini. Ini pung kayabe ku, kaya ini e. Teacher ya by training. Kutnan da na kaki, o ba't kailangan e la grade conscious deng mag-aral? Kasi pu, wow, kasi pu agad. Ali, kaya pu ita. Metung pu keng attitude na ning estudyante na iya dapat grade conscious ne. Kasi aliwa mu naman pu, mu pu ing grade ing antabayanan keng pamaglub keng eskwela e. Ing metung ya pu ing attitude na ning anak, ampo pa ing itang ugali na pu ne, itang papakit na. Aliwa mu pu itang academically magaling. At saka pu, nung grade conscious ing anak, atin ya pung tendency maging selfish. That's true. Ne pu. Tutu ita. Ing sarili na mu yang tataguyud na ning isipan na. JV. Pero ketang pang-grade conscious naman na yan, itang professor ku kanita keng seminaryo, nanu ya kasi lagyu, Ma'am Judy. Sabi na, nung e ka grade conscious, e na ka mag-aral, ana. Aliwa namang grade conscious ita. Kasi college na kami. Ketang level mi, nung e ka grade conscious pin naman, ala na kang isipan nung ing community, nung aliwa ing spiritual. Mibagsak ka king community, ay, mibagsak king academics, aku re. Kasi ing academics king seminaryo, metung yang maragul a factor Of course. para mag-stay ka karin. Well, siguro syempre, maging grade conscious ka in a good way, ne? Aliwa itang balamu ninanu kang sasaksakan da na ka potang ikit me ing grade mu. At saka, ken naman kay, ken namang amanwanan tita kainan din, itang, nanu ita, bala maging selfish ya. E na issue kekami ita kasi we are firm not to be selfish, te. That's true. Kasi kaya ing papa-focus na kanita, maging grade conscious kami. Actually, when you say that, when to be grade conscious, palage ku, the better term for that is to have the love of learning. Ne, itang love of learning. Aliwa, grade conscious kasi, istu sinabi mung grade conscious, pag-obran mu namu kabud dening grade at any cost, e. Makadamusak ka, ne, itang makapanasakit ka, at all costs. Dapat manikwa kang 100. Mamirait ka. O, ita ing amanwan nang kainan din. Maging selfish la pu. Selfish. Pero if you have the sheer love of learning, buri na sabian, "Ay, I will have to learn this paragraph because I want to learn this sonnet, because I want to learn this," makanyan. Itang for the love of learning. Aliwa itang, "Ay, ali, dapat maka-100 ku." Ali, dapat abalu ke ini. Kasi masanting ing aintindian ku ing tuturunan ning kakung teacher. O itang proper attitude. Ay, atin ku mung kaklasing makanta. Itang gawan ding e gana-gana, banta maging dean's lister la mu. Diyos ko. Iting aliwang, aliwa ing pisasabian kasi. Aliwa ing pisasabian ta. Kumbaga, apin ting amanuan nang pamaging selfish na. Itang ala nang isipan nung aliwa ing sarili mu. Siguro keng makanyan, kailangan da rin ding suporta da ring pengari tamu, ne. Kasi, nung deng pengari, e do tuturu reng anak da na maging kay academically, medyo maging selfish la naman keng kay. Pero nung deng pengari, turu da la ra, "O, mag-aral kayu masalese." Potang atin kong e aintindian, mangutang ko kareng teachers yu. Makanita. O, ita ing dapat a attitude. Ini palage ku, e taya masyadung i-explore, lalu na keni kekatamu Pampanga, kasi focus tamu mu naman, conscious tamu, in a way, keng academics, e, itang e wari, lalu na nung kalulu ka, "O anak, dapat matas ka grade, dapat masalese ing pamag-aral mu, dapat e mu paburen ing kekang pamag-aral," uling yan ing kekatamung passport o susi keng out of poverty, yan, keng ba tamung minawa bie, yan, ang makanyan, kanawan ing isipan tamu. Or, deng aliwa naman, agyang manawa no bie, "O anak, dapat masalese ka grades, bang kanita agawa mu ing buri mu, ana. Bisa kang maging doktor, bisa kang maging abogado, o nung nanu man." Uling nung e ka matas a grades, e na ka man milub kareng kursung areta. Or, ita pin, nung you can do whatever you want to do, makapag-abroad ka, makapag-kesyo ka, et cetera, et cetera. So, atin tamung panga-grade conscious in a way, pero e naman buri na sabian nita selfish tamu, ne? Ing e tamu apupuntalan, ita pin, itang sheer love of learning, nya pin, kapilan pa mu, atin kung kasabi yan nang makanyan. Medyo deng anak ngeni yan nang makanyan, makatutuk la mu ketang dapat dang abalu, short-term memory karin, e. Potang meyaring ing kay, akalingwan, akalingwan da na. Kaybat kanita, potang kutnan mu la naman keng context. Haru, balu re itang specific, itang context, e re aintindian. Malilili la. Aliwa mi amung bagya ing phrasing, aliwa ne na naman. Kasi aliwa ing thought, ing karelang aintindian. Nya siguru, i-focus tamung bagya ing kekatamung pamag-aral ketang, we have to know this because it is something that is good. Itang, kaybat explore taya naman ing yatu. Yan, another tip. E ka mu dapat keng libru makatutuk. E ka bookish. Dakal pu makanyan. Manalig la keng libru. Theoretical la. E ka bookish. Kailangan, kay ing yatu, balu meng explore. Well, ninu naman mu kekatamu, deng aku, aminadu kung nerd ku ne. I love my books. Pero, e dapat makakulung ka mu. Ngeni ku akakit a nga manwa nang mami ku nyang mangalati kami. Nana, lulwal ku dapat, e ka mu, ika, ana, aku i little bookworm nyang anak ku, e. Masaya na kung atsu ku keta bale, makabaluktut, mamasang libru. Uling ali, forced to go out ku, uli nang ma. Kasi istung e na ka pepalwalan, ing buri ku sabian, nung e ka kanulwal, nanu na, potang tumua ka nang makanyan. Mulala ka. Opo. Ay, Karen, ike, balu ku, siguradung daramdaman mu mu naman yan kang mami mu, ne? Itang, ay, tumua kang mulala, anak Anita. Anya pu ikami, maranun kami mu namang misoga. Misoga. Kaya pu, gawan yu lub yu, ana pung maku. Bakanta pu, tiru na kami pung mag-explore mu naman maku. Bante, aku mulala, yan na pu. Ay, aku naman kabaligtaran kekayung adua. Ay, pota limbonis na ka man kasi. Uli nga aku, pipilitan na ku kantang maku, mamasang libru. Siyempre, aliwa la ring boys kareng girls, ne? Usually naman, aliwa la temperament talaga. Pero, ita pin, istu naman i mamu. Talagang forced to read ka kasi istung e ka mebiasang memasa. Iting passport mu mu naman to learning, to lifelong adventures, sana pin. Kaya meging balanced. Nung ikayu, papalwalan da ko kata. Aku naman sinobra ku kilwal nya. Pilang aldo, pilang kaya kanta, pilang years. Ababalance ku ing sarili ku, potang bengi, mamasa na kung libru-libru. Megumpisa ku kang Harry Potter. E ku migaganaka, uling anyang aku, mebiasa kung linibut mu naman, e da na ku apigilan bitis. Ay, aku kay, matua na kung, ing makatula, kasi, nyang magobra na ku, ne, deng assignments all over the Philippines, uling ibat ku keng national government agency. Ing Pilipinas, agyu keng libutan. Pero ing sarili kung balen, Santa Rita, atin kung baryung e papuntalan, atin makanyan. Nyang muli na ku, kaybat mag-serve na ku keng pisamban, siyempre, anak la ring kayabe ku. Magfiesta keng baryu ngeni, agkat da kami mu kasi kaming documenters. O, tita, ara, munta tamu pu ketang makanyan, ara, mag-document tamu. Pakieme ku, kunwari balu ku, ali ku. Kasi nyang anak ku, uy, ita pin, king sarili kung balen, e ku bisa lulwal, uling mag-enjoy kung mamasa. Nya, pakieme na ku, map na mu. Pero, ita pin e, e na ku mulala kasi nyang muli ku, midurut na ku, ne, mekalibut na ku. So, itang the skills, ay ni, impis sabian tamu pu ngeni, e kami mu pu kabud mipagtsismis tungkul keng mengalabas mi. Mengalabas, pero, ay ni, papunta tamu keni. Kasi, nung lulwal ka, you learn social skills, sana pin. Nanu ing buri na sabian nini, Miss Kay? Maka-acquire ko pu karetang aliwang taung akakaharap yu ne. Oneng dapat pu siguru, pilian mu naman nung nanung dapat acquire skills or learning kareng aliwang tau, ne. Ali pu kabud-kabud namu, pakiapusan o gagawan yu. Halimbawa namu pu nung marok ya gagawan itang kay, pakiapusan tamu pu, ali pu makanta. So, dapat pipilian mu naman pu nung nanu ing a-acquire mung learnings kareng akakabasa yung tau or akaka-meet yung tau. That's true. So, social skills, nanung buri na sabian nini, dapat mabiasa kang anapin karin ini. Dening mi-meet mu, dening akikilala mu, you should be able to socialize. Tang biasa ka dapat mag-interact, makirungut. O iting medyo kulang karin kayanakan ngeni, kasi mesa ne la gadget la rin kasabi da ne. Another kaya ita. Kanita ing pisasabian ita. Nya, kira ka lang pu kareng kayanakan ngeni, dungu-dungu la pu, potang pangaras kareng aliwang tau. E la pu biasang makiarap. That's true. E mu anti nyang, e ku balu kekayung adua, masanak kayu kaku. Pero nyang mangalati kami, atin datang a bisita. Ing mumunang gawa na ning 3, 4, 5-year-old. O, agkat mi tita, na kanita, agkat mi kay, mangan ya, o kaya ikang mag-serve e. Agyangan na kang kalati. O, ita kasi that's training in social skills. Formation ita. Itang, o, pagdala meng juice, sana, makanyan. Agyu na naman, i mami, ya nang magdala king metung a pitsir. Pero, keka ne padala itang metung a basu, itang makanyan. Pangwa ming merienda. Ay, aku pu, kanita ing aisip ku. Ima ku, puta, e na wari adala ita, talwa na ya. Ika talaga, JV, ne? Pero, e mu balu kasi, o, ita ing paralan nang ima, bang kanita. Makanta ya pala. At ita mu man ngeni, I'm sure, kareng atin nang anak a mangalati, nung meragul la king makanyan a paralan, king makanyan a formation da ring pengari da, gagawan da naman ita. Kaybat, tutuki. Ay, pagkanta mu ni tita, uy, uncle, o nung Ay, ita, Diyos ko. Karin ku linasa balat. Karin panaun a ita. Ay, tumerak na ka mu. Itang makantang kanta. Ay, recite mi itang makanyan, ana. Itang gewa da kung total entertainer. Wa, balamu Harap da ring tau. Actually, ing bisita mu kanita, e naman masyadung matulang-matula keka. Kasi, I'm sure, deng anggang anak a pupuntalan na. Pero, again, training ita e. Part of the social skills. Oo, kasdan mu, sintunado ka pa ne. Pero pakpakan da na ka man mu kanita. Ay, kagaling na naman nining anak. Siyempre, daragul ya buntuk ing anak kanta ne. Diyan makananu. Pero kaya ita ba, self-confidence ita, ampo pang ing self-worth na, mabu-boost ya pu ing kayang moral. Again, nung e mu na kasi gagawan itang ini, nya mipaisip ka, rugu reng anak ngeni, makananu la ne. So, that's one. Ita social skills. Although, ini nga manuan tamu ngeni, kareng aliwa, nung e la palpibisita, o yan, nung lulub na la kareng eskwela, dapat ituru mu. Well, in another way, syempre, e na ka man tumerak kabira-bira keng libutad na ning classroom, ne. E na ka man mag-recite out of the blue. Pero itang karungut mu reng aliwang anak, deng teachers, dapat mabiasa kang makisabi. Nung pilan lang banua reng manung pisang ngeni? 5, 6? 4 pu, atin na pu. Oh. Oh, ita, nung kayarap mu reng anak, deng kaklase mu, amo, sige, makanyan. Kaybat nung i teacher, kasabi me, papapu ka. Itang social norms, ne? Dapat balu da naman deng anak nung nanu ing dapat dang tutukyan, nung nanu ing karelang makanan lang pakisabian dening kalupa da. So, ini social skills, very, very important ya. Ampo pang, nung shy la reng anak, aro, atin kung kakilalang makanyan. Ane rugung kabiasnan nining anak a ini. Pero, pota ka nung atsu ya keng classroom, ing teacher na e na balu makananu neng panigutan. Simbung ne kang mana. Uy, mana naman, ana. Uy, darling, ana keni ing anak na. O, ba't e ka magsalita kanu, ana ning teacher? Balu me kanu ing pakibat, o te ka magtas gamat. Marine ku pu, ana. Uy, ta, umpisan mu ne na naman kanita ketang, o, estundin tang i lola ne. Mag-recite kang kai. Karin me umpisan e. Nung ali, in a larger setting, mas dungu la. Anya pu keng school, pota pung halimbawa, ing teacher atin yang bisita. Tuturu no pu reng pupils na na, o, mag-greet kayung makanyan, "Good morning," makanta, sabe-sabe, makanta pu. At saka, potang atin bisita, tahimik kayu mu, e ko maingi. Ana pu. Wa pin. O, ita, dapat balu re nung nanu ing nura ilugal i sarili da. You should know when you should be talking and entertaining the visitor. You should know when you should be quiet. Ano, makanyan. Nung ing anak e me tiru keng makanyan, aru, miras neng teenage years o in their 20s. Ngeni mu akit detang, ing boss mu, atin yang bisita, ot kabira-bira, labas-labas ka. Itang anak kung kai ngeni, anak kung kakai. Miras neng makanyan a edad, balamu e ra pa balung ilugal ing sarili da. O kaya pu, masabianan nang, e ko sasabat potang pisasabian matua. Ara pu, ne. Ay, tutu ita. Aku naman, e ku sasabat kanta makiramdam ku. Makindredus ya. Pakiramdaman ing pisasabian matua. Mahilig ku pu kasi kantang makiramdam kareng matua. Ika talaga, JV, nya. Maging kasing katuanan na ka naman, such ka nya. Deni kekatamu pung pipagkwentuan. Sige. I Miss Kay, atin ya naman listahan yan e. Opu. Nanu ing tutuki tamung listahan at tip? Ing kanaku naman pu, kareng first week da reng kai ne, school year ne. Kareng pung pengari, i-prepare da pu ing things a gamitan da reng karelang anak. Mapagamit, da pung pisabian ta nandin, deta pung bayung gamit, lunchbox, tuka nang pamangan, makanita pu ne. Aliwa mu pu ita, pota pung tumud ne ing pamaglub, keta pa mu pung bengi, bayu itang klase da, maka-prepare na pu dapat ita. At saka pu, e mu pu ing pengari yang mag-prepare kanita. Pati na pu reng anak, turu ta la naman pung i-prepare da ing sarili dang gamit. So, preparedness, attitude ya naman ini e. Itang, kasi discipline, nandin atin kung babasa na to love without discipline, or, e naman love, romantic love e, pero to love without discipline, ana, balamu maging chaotic. O, wa pin naman. So, it starts with, ita pin devotion, makanyan. Ini kukwentu nang Miss Kay ini kekatamu. Devotion ne yan, itang aldo-aldo, dapat prepared ka. At tatandanan ku yan, de lola ne, sasabian da, sasabian, "Lola, mami, o, bayu ka matudtud, dapat isulud mu kabukasan ing uniform mu, ing kesyo mu." Iadya mu na. Makaya dyan, e, dapat itang bayu na kalungub, karin ka mamilansa. Kanyan, kesyo, kesyo. O, yan. Attitude yan naman kasi yan, e, preparedness. At saka pu itang pamaglub, ne? Dapat e ka mali-late, migising. Ay, Diyos ku pu, reng matua. Gisingan, ma, gisingan mu kung alas 7, ya mu pu kayan, e. Uling ing lub mu alas 8. Ing pung ima, gisingan na ka alas 6. True. Kasi balu na, e. Itang, ma, 5 minutes pa. May tutundo ku pa pu. 5 minutes pa. 5 minutes na kang 5 minutes, sana. Ay, aku makarelate ku ken. Ning kay ima ku, alas 6 pa mu. Alas 7 na, tikdo na ka ken, a. Uli pu sigurung balu nang pate-pate. Wa, yan, deng anak naman. Normal naman ita kareng anak. So, ini, again, attitude pa mu rin yan. At saka itamung Katoliko, tatandanan tamu. Dapat deng Katoliko, disiplinadu la. Kasi dakal keng bage-bage na ning, well, napun pa mu, the other day, pisabian tamu ne, ining dapat ing Katoliko, keng liturgy, atin yang disiplina, dapat keng makanyan. So, lalu na nung lulub tamu kareng Catholic schools, o nung atin tang katekista kareng public schools, ing discipline, kailangan atyu ya mung atyu, nung ali, medyo mitauli tamu keng kekatamung biahe. Makanyan man, mag-break tamu pa mu pu, pakiramdaman taya ing paganaka, ampo pu ing kantang If I Could Touch You. If I could touch you, I'd heal your broken parts. If I could hold you in my arms, I'd call the soft breeze to caress your weary arms. I'd call the moonbeam to dispel this darkest night. If I could touch you, I would. If I could hear you, your words of anguish, if you just whisper in my ear, the sadness weighing down your heart that no man sees, if you just call me, I would sing a flaming hope. A flaming hope, I sing. If I could Magbalik tamu pu ngeni keni pa murin king Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. At pisasabian tala pa murin nanu la reng dapat isadya para karing kekatamung anak bayu la lungub. Kasi kaya ngeni ne, nya inumpisan taya ing topic a ini. Ngening Domingo ngeni, balu ku brigada eskwela na e. Opo. Manumpisa nung maglinis, pagsadyan da na ing pamaglub. So, a few weeks before the start of classes, nan, atin pang pabulan? Less na. Less than, Less na po. Less than a month, ne? Dapat kukondisyon ta na la naman de sarili tamu nung, lalu na nung atin tamung school children lungub. O kekatamu naman, agyang ala tamung school children, agyang makananu, dapat kukondisyon ta na naman, mika klase na uling. Balu ta naman istung ating klase, ne? Medyo ma-traffic. Opo, dakal no mag-umpisa na ing traffic kanyan. Deng anak, lakalakad. Ay, kekatamu king Santa Rita, uling ing palengke, kasiping ning elementary school. Pati ing pamamalengke neng kai, medyo liliwag bagya, kasi akakit mu, balamu anak, dening anak, metung lang tren na pota lalakad papunta karin, o kalakalale deng mag-drive. Nung mamalengke na ka man, mas maranun kang bagya. Kasi, syempre, paburen mu la naman dening anak, let them in first, ana pin, o, neng kai, sali la pang bakal da bayu la lungub. O, muna lang saling suman keka, paburen mu, rugu. Ay, aku, unahan ku talaga ita. Ano? Pamang. Talaga. Ika talaga? Nanu na naman? Muna ing pamangan talaga e. JV, grade schoolers ing amanuan ku. Aliwa deng malapit na mag-graduate college. Mariosep. Pero, o ini, ing amanuan tamu, kondisyon ta na naman ing sarili tamu. Ampo pang, katuglung na ning pisasabian tamu napun e, as part of the community. Kasi napun, how to mothering, if you're not a mother, ana pin. O ini, part of it, be part of the community who nurtures school children. O, Miss Kate, tuglungan ta la reta listahan tamu. Metung mu rin pu sigurung dapat tamung isalang-alang. Lakwas na rin pengari, ne? Ita pung seguridad na ning anak mu keng pamaglub na keng obra. Ayan, siguru yan, pu keng dapat eskwela, yan. Ituru la pu reng anak nung, o, nanu da kang oras i-pick up, ana pung makanyan, ne? O kaya, nukarin pu, nukarin ye pupuntalan, salusunan, ninu pung manyalusun. Makanita pu ing dapat isalang-alang. Or turu yu keng anak yu. Consistent ka dapat, ne? Nung alas 4 me dadakitan o sasalusunan, dapat alas 4 atsu na ka. Or, ita pin sabian mu, o, pota maliti yang bagya i mami, o tita, o tito, o daddy, makanyan. Na manaya ka saguli, ne, keta ka lele ning guard, o makanyan. O, mamasa ka pa mu. Itang, pe-prepare meng ing anak, pe-prepare me nung nanu ing dapat nang asahan. Itang 5 minutes yang me-late i mami, mangaga ne rugu, uling bala na. O kaya pu, linwal ya keng kai, ne? Keng eskwela, ne? Sus, mas masakit a problema ita. E balu nung mu ne pa intunan. Oo. O ne, siguru pu ngening panaun a ini na masyadung makaing problema ita, uling usu no pu reng cellphones, deng gadgets, makanyan pu ne. That's true. Ayayaus da na la. O kaya pu, atin lang tracker ngeni, kareng pung cellphone. Pwera mu, nung alakwan ing bag na. O, ita mu pu. Diyos ko, king panaun a ita. Ing peka-tracker mu, ing balat nang candy ning anak mu. Balat nang candy? Ika talaga? Makanyan ka karakal candy. Ay, totoo pu ita. Siyempre, ala pang cellphone kanta. Deng ating cellphone kanta, retang mga kwalta na. Ing pang cellphone da kanta, 3310 ya mu. Totoo ita. Ka JV, nanu ka ngan balu, ne? Ano ko? So, ing kekatamung kai, ing kekatamung pisasabian ngeni, sige, kailangan constant, kailangan secure ya ning anak tamu. Bang kanita, balu na naman nung makananu ing gawa na. Kailangan, tsaka part of the child's sense of security ya ini. Nung e ya secure ining anak, aligaga ya, itang maliswas ya. Kauli yu, kaya, stressed ya pa. E na na pu atutukan ing pamag-aral na naman, siyempre, aliwa ya pu gaganakan keng isip na. Ing anak, kailangan pane yang secure kening kayang, nanu, ing kayang attitude mu naman, balu na secure ya. So, paburen me, dapat balu na, makanyan a oras, kaybat balu na, o ining dumakit. Ampo pan dapat balu na, ninu mu ing dapat nang tukian. Na, mituru ya naman pu ing anak, ninu ing dapat nang e pu kararagling tutuki, diyan kaninu. Wa pin. E na kilala, e ne dapat tutukian. Or e ne dapat pakisabian. Potang atin yang pamangan, tukian ke. Ay, ini talaga. Lagyan ka nung ninong, balamu ma, nanu, Little Red Riding Hood ita, o? Maigut ya pu ketang kain, e. Wala nang maranup-ranup ku, siyempre, merienda ita. Ay, ka talaga? E balu ing tikian mu. Ilili na na ka, hanapin. Anyway, ing kekatamung pipagkwentuan ngeni, atin ka pang additional keng listahan mu, Miss Kay? Ala na pu siguru. Kaya nang peka-last thing namu pu siguru, turu yu pung mangadi, lalu na pu ngening panaun ini, turu yu pung mag-pray deng kekayung anak. Yes. Ita pu ing siguru ing akakit ku, medyu magkulang ngening panaun a iti. Tutu ita. Dapat bayu la tipa ke bale, turu mu nong mangadi. Potang atsu la keng dalan, dapat sabian mu. Tsaka potang, metung mu naman sigurung attitude a dapat tamung ituru. When you feel scared, damung makanyan e, medyu tatakut ka, mikakunu ka, atsu ka kelwal, aduan me ing guidance na ning kekang guardian angel. Yan, e ku balu nung tuturu da pa ngeni yan e. Itang, ita mu kasi, well, deng, ing keragulan tamu kasi ne, istung medyu mikakunu ka, maus na ka. Keng kekatamung Birhen, keng guardian angel, keng patron saint mu, makanyan e. Pasaup na ka, ara. Pasaup ka, papangadi ka naman keng kekang patron saint. Ngeni e ku balu nung tuturu da pa yan. Ali, medyu alidan. At saka pu keng kay Santa Rita, e ku pu balu nung uling Catholic school ya mu, ne. Disan ku pa pu itang neng abak magrosaryu, ne, every Wednesday, novena, akasanayan mu na pu itang makanitang kay. Kareng aliwang Catholic school, e ku balu nung tuturu da pa ngeni kasi atin magreklamu misan. O, tene, balu ing makanyan a prayer, ana, makanyan. Balang Lunes pa pu ning abak, uling ing mestra mi pu kanta, matua ya. Agkas ne pa pu, maglitanya ya pa pu. Aru, kaba na nita ne. Opu. Kaba na rosaryo. Aru, makanyan man, miras tamu keng oras ning pamamupus, overtime tamung bagya. So, ining kekatamung episode a ini, nanu la rin dapat tamung i-prepare, nanu ing proper attitude, o especially if you're Catholic mother, nung Catholic school children la rin ing kekang sasadya. Not just for Catholic schools, ne, but anywhere, basta't Katoliko ka. Nanu ing dapat a attitude? So, sundu tala pu ring pipagkwentuan tamu bukas, keni pa mu rin king Kwentuhang Katoliko. Arian taya pu ing episode tamu king panalangin. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. O Dios, malugud ming Ibpa, miras na naman pu ing oras ning kekaming kapamunan. Papasyag ming tula mi kaniting pigkalub mung pamikatagun a misabi-sabi, mipapagkwentu at miragdag a belwan dikil king kekaming kasalpantayanang Katoliko. Bendisyunan mu kami ngan sana, lalu na detang kekaming akakwentuan atyu karin karelang pibale-bale, pipagobran, o nung nu la man karin ngeni. Parati la sanang maging masaya, pauli na naman ning pamanatili mu karin karelang pusu, ipagkalub mu sana karela ing mayap a kalusugan ning pamikakatawan at kaladua, at layun ilaut mu la king nanumang kapahamakan. Nung sakaling atin la man karamdaman o daralan lang kasakitan o nanumang mabayat a kabilian, pakayanan mu sana ing karelang kapilubluban at paramdam mu karela ing kekang lugud at lunus. Yapag mi ngan keka iti king lagyu nang Jesucristong kekaming Ginu, magari kayabe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ayan. At ngeni, mamunta na pu para keng episode a ini. Dakal a dakal pung salamat kareng anggang menantabe kekami ngening aldo ngeni, keng kekatamu pung pisasabian kening Kwentuhang Katoliko. Yaku pu i Kay. Dakal pung salamat karing mekiramdam at mekiagum king kekaming kwentuhan with Tita K and Tita K. Talaga, JV ne. Ini pu i JV, dakal pung salamat, mamun kekayu. King lagyu na pu ning Commission on Catechesis ning Archdiocese of San Fernando, yapin pu ining Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM, ing kekatamung Archdiocesan Radio Station. Aku pu i Karen, pasalamat at mamun ngening aldo ngeni. Halina't sumayaw. Lukso sabay sigaw. Ang alal niyang angking sining ng bituin. Liwanag ng Diyos sumaatin. Langit at lupa siya'y papurihan. Araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Alleluia. At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wagas, kayong dukha sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Humayo't ihayag, purihin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos nasa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Alleluia. Halina't sumayaw. Lukso sabay sigaw. Ang alal niyang angking sining ng bituin. Liwanag ng Diyos sumaatin. Langit at lupa siya'y papurihan. Araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Ng Diyos sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan.